Hari ini aku mau unboxing ikan yang aku beli. Nah, ini aku beli ikan danio guys ya. Ini ikannya hidup semua, aku beli 4. Ini hidup semua. Kita aklimatisasi dulu di sini biar ikannya nggak kaget dengan perubahan suhu. Oke, langsung aja. Setelah ditunggu beberapa saat, kita tuang ikannya ke dalam pot bunga ini guys. Ini pot bunganya emang saya buat khusus untuk ikan danio kayaknya kan bagus ya di sini ya. Nah, tuh langsung renang-renang ikannya, berkenalan dengan lingkungan barunya. Ini kayaknya udah cukup atau masih kurang guys ikannya? Kayaknya kok masih banyak space yang kosong ya. Mau ditambah ikan atau ditambah tanaman? Enaknya gimana guys? Tulis di komen ya. Oke, makasih.